Welcome na bo programa Wentitude. Nos ta excited di por comparti e capitulo nobo aki cu bo cu diferente segmento unda nos ta endulsa bo cu e alegria di e happiness coaching. Tambe nos ta bay cu bo den ta diferente den Dare to be Different y nos ta haci un pregunta, bo mesa nos ta contesta nos pregunta a traves di Ask Nancy y tambe den nos neshi nos ta bay laga bo mira kico Desk model por nifica den bo bida. Nos ta termina cu nos Wentitude vibe y cu hopi alegria nos ke pa bo sa cu tur djaweps atardi seis or nos ta ripiti e programa aki y djadomingo anochi ocho or tambe. Nos ta excited di cada siman atrobe por trece pa bo informacion cu por eleva bo vibra positivo y a traves di nos redesnan social, nos YouTube channel, pa like nos caba share y primi e bel di notificacion. Haci awor aki. Ya kada siman ora nos subi informashon nobo, bo tambe por ta parti di dje. Nos Facebook, Wentitude, hey, like e kaba, paso atraves di esei nos ta bai live ku diferente informashon balioso ku normalmente otro kaminda lo bo tin ku paga p'e, atraves di nos, nos ta regalá be regalo Completamente liber di costo dicon? Paso nos ta kere den bo calidad y nos ta kere cu abo como ser humano ora bo haña informacion positivo aki bo por eleva bo mes. Y tambe nos Instagram Wentitude Official nos ke invita bo join diferente di nos reelsnan bay wak e informacion y eleva y crece bo mes. Nos ta excited di por comparti cu bo cada be, cada siman algo nobo y e siman aki nos ke bisa bo keda caminda bo ta paso nos tin un chisback Bek fo'i nos break comercial. E programa Wentitud ta cortesia di 5999 Cargo, conectando Merca, Latinoamerica, Caribe y Europa cu servicio lié, efectivo y conveniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Yes, welcome back fo'i nos break comercial. Y awor aki, Bantusha asina aki den nos segmento di Happiness Coaching. Hopi bia nos ta wordo informa y nos ta wordo siña cu hende homber no mester yora. Hende homber mester ta man up. Anto hende homber mester mantene nan mes culto sin laga niun hende mira nan emocionnan. Ta berdad? No, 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 no. A traves di nos Happiness Coaching awe bo por mira con Raul Leito a tra riba su mes a traves di nos workshop di felicidad y tambe Happiness Coaching y kico esaki por a nifica p'e p'e por a sinti su mes liber. Ban wak cu mi nos segmento di Happiness Coaching. Yes! Awe nos te hunto cu bo den nos segmento di Happiness Coaching cu Raul Leito. Raul a haci seca nos workshop y Happiness Coaching. Anto den e area aki nos ke papia cu Raul kico e Happiness Coaching aki a nifica p'e. Raul, bon bini seca nos den Happiness Coaching. Raul, nos a cabi tin un workshop trai lomba y un parti tambe di coaching con. Tami, anto pa nos televidentenan tambe eksperensiá kiko e workshop aki a nifiká pa bo. Bon, na promé lugá, e kos ke ta un impreshon hopi grandi pa mi, anto m'a siña hopi fe dje, ke men si tin hende ta mirando e programa awor aki, nan ta interesá den e workshop, mi ta bisa, mi ta bisa nan, bon bini, pasobra e kos ei ta hopi kos ke men. Bo kier sa bo sa tur kos, pero tin kos bo no sa. Awor, ora nos ban den e happiness coaching, mi ta kòrda pa bisa mi, Hòmbo, mi tabata den un relashon, m'a pasa den mi kosnan, anto awor aki, ora mi wak bèk, mi ta sinti mi, ki ta e palabra ku bo? Liber. Liber. Konta mi mas, Jessy, kon el a yuda bo liberá bo mes? Wak. Ende e persona i mama ku den shete aña largu. Nan relashon ta bai bon, anto mi ta kòrda nos a bai un fiesta. Anto e fiesta ku nos a bai ta ta un sorpresa grandi pa mi, pasobra nos a bai nos kuater, nos a bai nos kuater, mi amigu. Ku su kasá ku ami ku e e e mucha muhé ku mi ta ama. Anto ora el a bai baño mi a ripará el a bisa kela tarda, kela tarda anto mi di e e si un sa kiko a pas'é pero mi no a lanta bai wak. Danki Suri, danki Natalia. Nos ta aki nan wòrdu malkriá na Culture Deli Café di Maritime Museum. Bo mesa un ambiente masha masha dushi mes cozy, intimo anto bon sa kiko sirbiendo tur sorti kos masha dushi mes pan ku stopá bo mester mester join. Sí, anto esei tabata ta e sorpresa di mas grandi, m'a mira kila tarda, anto mi amigu di ku mi no, e ta bebalia. Ku su kasá e a banda, anto pa e kema mi. Ora el a bai n'e otro dansvloer, so e lo gai tin tres dansvloer. Ora el a bai a banda, el a topa e partner di mi ku lo gaba na un kachi bakoba na garganta di un hòmber ke mes lo evitá Kon e ta koloká? Mane un kachi bakoba. Anto e kos ei tabata ta un sorpresa, pero ora el a bin da bin sinta banda mi, Mi no bis'é nada. Yeah. Mi no bis'é nada, pasobra ya m'a, ya m'a, e amigu di mi a bisa mi tur kos kaba. Kon ku el a kaba sinti? Wak, den promé instante, ma ami nunka mi no ta, mi no ta bai laga un fos kansa mi. Ta buska modo di regla e kos mas mihó ku ta posibel. Korekto. Anto e mihó kos ku mi a buta pa mi por regl'é, ta laga e relashon para mas mihó. So si bo sigui persistí den un relashon asina for den promé instante hende a tuma bo asi, si bo sigui den un relashon asina ta dos kos, dos kos ami ta pensa, bo poña bo den un problema sin bo ke, anto e kos ei por ta e no ta bai sali bo bon. Nan ta bisa pa bo, pa bo, pasobra otro hende ta mira e kos, nan ta bisa, epa, amo yega muchu homber ku ta tal i tal i tal, tal i tal hende, pero wak kon su aktuashon. Ami ke kos ei. I mi famia no ta un famia, nos no ta un famia violento, nos ta un famia ku ta, ku ta buska gusta kos positivo. Exacto, positivo i korekto. Si. Den bida hopi bia ta importante ora bo ta hasi desishonnan pa bo tuma bo tempu. No kore tuma un desishon deskabeyá lié, sino tuma bo tempu analisá ki ta bo prinsipionan, ki ta bo balornan, kiko a pasa, ki ta bo eksperensia i kiko lo bo ke di dje i kon bo ta mira bo bida, disidí anto e ora i sigui dilanti. Ora bo a evaluá bo prinsipio manera nos a traha riba dje tambe ku bo a mira, hey, esaki no ta un hende ku. Ta hasi ami felis na e forma ku e ke biba su bida. Pasobra abo ta skohe pa biba bo bida diferente, basá riba otro prinsipionan. Kon e tabata pa bo pa bo por mira atrabes di e workshop i e coaching ku nos a hasi ku warda? Eigenlijk mi ta di balor, mi tin otro prinsipionan, anto kon pa bo haña pas ku esei? Warda. Pa bo, pa bo haña pas. Pa bo haña pas, bo mester tin pas ku bo mes promé. Esei na promé lugá. Sí. Awor Raul, ora ku nos a hasi e workshop, bo di ku mi m'a siña diferente kos kon pa mi haña, kon pa mi deal ku e kos aki. Nombra mi un par dje kosnan ku bo a siña, kompartí ku mi. Wak, loke m'a siña den e workshop ku nos a bai. Ta ku bo por bisa mi por a kasi mente awa yena mi wowo si bo a bisa Zita mi ruman a bisa mi Raul bai e les i bo ta siña hopi kos for dje les anto loke mi a siña loke mi a siña den e les ei wak mi ta tuma mi ta tuma hopi kos laga bisa di otro forma ke men di e forma ku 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 laga bisa por ta lo mi no bai sali for dje kos Korekto, korekto. Anto loke Nancy no Aha. loke mi a siña serka bo Nancy mi por ekspresá mi mes ke men ta kosnan ku ta bai sigui yuda mi den mi bida pa mi haña mi por ta riba e kaminda ku mi ke. Yes. Pasobra kua nos tur tin nos problema. Nos nos tur tin nos bida y nos tur nos tur manera mi ta bisa siempre bida ta drei anto abo mester sa kiko bo ke. Anto no laga bida traha ku bo, sino abo tin ku krea bo bida, abo tin ku tuma e desishonnan pa bo bida. Wak, bo sa kiko, bo sa kiko tambe, hopi e les, e workshop ku mi a bai diba aki, mi por gana. Na, hopi, hopi, hopi grei. Mi ta, mi ta hopi kontentu tambe di sa, pasobra bo a bisa mi, mi ta, mi ta kargá, mi tin e doló aki. Mi tin e tristesa aki, mi ta kana ku e doló pasobra mi ta sinti ku e ta ta inhustu. Anto na fin ku nos hasi coaching bo di awoki mi ta sinti mi liber. Anto mi ke felisitá bo p'esei Raul, mi ke felisitá bo pa ta tin e kurashi di traha riba e doló pasobra hopi hende ora e doló ta ei nan ta skondele sin enfrent'é traha riba dje. Mi ke felisitá bo p'esei. Anto di bèrdat mi sa ku Papa Dios no ta hasi kosnan sin ku e ta opsekiá e personanan ku ta. E fe no ta pèrdè nunka. Eksaktamente. Bo ta haña esun ku sí ta match i esun ku sí por stima bo manera bo meresé. Anto abo ku a wak nos awoki bo ta bisa, Hey, Raul a pasa den un par di kos, komo hende hòmber hopi bia nos no ta tribi di papia di nos kosnan. Es mas, nos edukashon ta fòrsa nos pa skonde pa ta hende hòmber bon por yora. Pero awe mi ke liberá bo djesei, pasobra komo hende hòmber bo tambe meresé atenshon, bo tambe meresé wòrdu stimá, bo tambe meresé haña e brasa ora tin doló i mas ku tur kos, bo meresé skohe pa bo wòrdu balorá i wòrdu stimá. I atraves di e workshop i happiness coaching, Raul por a haña esaki i bo por a mira e proseso ku Raul a pasa den, den por balorá su mes, por respetá, para pa su propio prinsipionan asta ora el hasi doló i tin ora atrabes di e doló ei bo ta haña e bendishonnan den bo bida i bo ta konosé muchu mas di bo mes i awe e por bisa mi ta sinti mi liber. Men buska yudansa bo tambe, hende hòmber, hende muhé, sin importá. Ora bida dal bo, lanta para bek pe i nos stay pa yuda bo den esei, nos happiness coaching. Regala bo mes un kambio, un oportunidat pa abo disidí pa bo propio felisidat. Tres sekshon privá ku Nancy Norisca. Tribi di ta diferente. Buk awe pa bo happiness coaching privá ku Nancy Norisca. na 690 6870. I asina bo por a mira kon Raul Leito por a desahogá su mes i kon e por a haña e libertat p'e sinti el e liber a traves di nos Happiness Coaching. I ku esaki, hey, warda un ratu, warda un ratu, kue bo telefòn, hinka e number aki aden, 690 6870, i a traves di bo WhatsApp bo por hasi nos kada siman bo pregunta. Nos t'ei pa kontestá esaki. Manera nos ta bai hasi awor aki den nos segmento di Ask Nancy! Yes, excited di por comparti cu bo den nos segmento di Ask Nancy, unda bo tambe por ta parti di dje. Manda nos bo pregunta riba nos number 690 6870 y di tur esnan cu bin, tur siman nos ta scoge uno cu nos ta contestando. Y esun di e siman aki ta zona asina aki. Nancy Norisca, Coaching por yuda un hende di diesocho aña ku ta pasando den depreshon i ansiedat? Wèl, danki p'e pregunta i mi ke bisa bo esaki. Nos tur tin un wowo i e wowo di bo por mira pafó di bo, pero imposibel pa bo propio wowo mira bo mes wowo. Pues e ta importante pa semper den bida bo buska un persona ku bo por konfia, un persona ku ta un coach, un mentor, ku ya tin un sierto nivel di loke ku el a logra den su bida, espesialmente riba e área ku abo ta buskando, i e persona ei atraves di su mira e por yuda bo pa abo por mira bo mes i krea perspektiva i engrandesé i elevá bo vibra positivo atraves di loke ku e por yuda bo wak di bo mes den bo interno. Pues kòrda esaki, semper bo por wak ku bo propio wowo di abo bai afó, pero e ta importante pa bo tin bista i mira di un otro pa por yuda abo wak bo mes. Anto e ta hopi importante pa bo siña kon pa hasi refleho propio di bo mes, pa bo por bai den bo propio interior. I un persona di diesocho aña ya ta un persona adulto, pues e ta un persona ku ta mas ku ready pa e por wak su mes, Crea su propio perspectiva, yuda su mes i elevá su su vibra pa asina den e perspektiva nobo ei e por laga lòs na pensamentunan ku ta kreando depreshon i ansiedat. Pues definitivamente ami lo bisa join den e mundu unda bo tambe por buska yudansa pa bo mes, pasobra no tin nada robes ku buska yudansa. Meskos ku bo ta bai un dòkter ora físikamente falta algu, ora mental emoshonal falta algu, tambe ta importante pa bo buska un coach i un mentor. I nos t'ei sigur pa yuda den esaki i pa bo tambe. Kòrda manda nos bo pregunta riba seis nobenta seis ocho setenta i por tata di bo nos ta kontestando otro siman den nos segmento di Ask Nancy! Ban wak ku mi, nos sekshon Tribi di ta diferente, Dare to be different! Dare to be different, Tribi di ta diferente! Kiko ta bosnan nòmber? Kiko ta nifiká? Bon, nos ta Culture Deli Café. Oké. Anto e nòmber eigenlijk a bini dor di nos empeño pa promové nos kultura. Bo ta asina diferente pasobra bosnan a dare to be different kompleto kompleto. Konta nos esei. Ki ta pasa? Dor ku nos kier a promové nos kultura, nos no kier a bira atrobe un restaurant mas ku E mesun tipo di kuminda ku bo sa bo ta haña tur kaminda mesun kos. Anto ora nos a pensa, mi di bo sa, laga mi wak kiko ta e kosnan ku bo no ta haña fásil, pero ku si ta dushi, pero ta par di bes pa aña bo ta haña el available manera un pan será. Nos kos dushinan ta dianan por ta di kultura, ham di Pasku ta desèmber so. Tipo e kosnan asina nos di bo sa, laga nos ban hasi un deli. Ban promove nos cultura di nos cuminda tambe, eigenlijk di otro manera, pero como un deli cu ta bende pan, dan nos ta promove nos pan sera, pan frances, nos chocolate di pinda cu su letter, nos cos dushinan, bo ta haya ham di forno, henter a haya esey cu nos. Dion, ma yega hoy bo ofrece mi pan sera cu stoba, cu repi pampuna, cu cocada. Conta mi, bo san ta haci hopi cu cosnan diferente asina? Sí, nos specialnan tambe, nos ta purba di keda tene nos cultura na haltu. Manera e muziknan tambe, nos no ta toca muzik di otro caminda, sino ta di nos. Dus eseinan tambe ta echt un experiencia cultural di Kòrsou. Exacto, ke me akinan eigenlijk ta un experiencia cultural pa nos mes yuitera i pa e turista di algo dushi cuminda i un momento Agradabel. Ah, exactamente. Den Scarlo. Den Scarlo. Den Scarlo. Hey, kibra ku bo rutina, hasi kos diferente. Bo mesa, bo por a kabi mira awor i kon bo tambe por dare to be different. I ku esaki, mi ke invitá bo ban wak kon bo por ta diferente ora bo dominá e konosementu di e DISC model aki i kiko e por nifiká ora e ta den bo nèshi. Ban wak ku mi nos segmento di Den Nos Nèshi. Yes! Welkom na nos segmento di Den Nos Nèshi. Nos ta akinan dushi asina aki, ha papa? Nos ta disfrutando akinan na Scarlo na Maritime Museum den nos Culture Daily Cafe. Anto ey mira ki ma test awor ey papa un awi lamunchi ku yerbi ole no yerba buena. Ay heerlijk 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 y sinta akinan awe den nos nechi nos ke papia ku bo di nos desk model. E desk model aki mira aki ta un forma ku bo por konosé bo mes mihó pero tambe e hendenan rondó y bo ke me awo bo por sa kon e nechi ey ta hinká den otro kon e personalidatnan ta i dikon nan ta aktua manera nan ta aktua. Ah, papa? Sí, korekto, mami. Ami ta kere let's go into it. Bo ta splika nan kiko ta e disk, laga nos tende kiko ta e disk. Wèl, e disk ta fundá den kuater diferente personalidat. E D di dominante, e I di influenshadó, e C ku nos ta bisa e kumplidó i e S ku ta esun stabil. Anto asina i kada un di nan tin nan forma kon nan ta aktua, tin nan forma kon nan ta pensa, sinti i esei ta bira e aktuashon i tin tambe e forma den kua bo ta ripará. Kon habitualmente nan lo hasi sierto kosnan den nan ambiente, no bèrdat? Sí, sí, esei ta manera bosan por atendé e disc, e ta bin for di ingles, pero bo por tradusié tambe na papiamentu, ku nan e disco, e disc. Anto asina bo por rekonosé e diferente tipo di personalidat i temperamentonan. Si nos papia por ehèmpel di e D dominante, bo mes por tendé kaba ta e hendenan ku ta basta bold, basta salí, basta dominante. Anto e di ku e ai, ku ta e i, ku ta e influensiadó, ku ta esun di basta influensia, nan tin hopi presensia. E hendenan ku ta i, ora nan drenta un sala, bo sa ku nan a yega. Anto esaki ta e dosnan ku ta basta salí, pues nan ta extravert, nan mami nan ta pafó, nan ta outgoing. I bo ta mira tambe papa, nan ta move rápido. Exactly, nan ta fast pace, manera nan ta bisa na ingles, nan ta semper rápido, semper nan ta aki un tiki bezig, ayi un tiki bezig, aki un tiki bezig. Anto riba tin e S ku e C, ku e S ku e C, ku ta esnan ku ta stabil i kumplidó, ku ta esnan ku ta mas stable, mane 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 e palabranan ta bisa, i ku ta kumpli, eseinan ta mas introvert, nan ta mas un tiki mas slow paced. E do e D ku e I ta aktua promé ku nan pensa, e S ku e C nan ta pensa promé ku nan promé ku nan aktua. I e great ta ku e D ku e C ku ta esunnan ku ta mas bo ta bisa e dominante i e kumplidó, nan ta mas orientá riba tarea. Osea pa nan ta importante hasi kos, kumpli, logra, pone un meta, kumpliele. Anto e otro banda bo tin e hendenan ku ta mas influenshadónan i esnan mas stabilnan, nan ta mas orientá riba hende, mas orientá riba kon pa yuda, kon pa sirbi, kon pa ta rondó di hende i semper nan meta ta pa e otro sintiele bon. Anto asina bo ta mira tambe diferencia no solamente entre introvert, extrovert, pero tambe den kiko ta drive nan, orienta nan pa nan cumpli cu cosnan den bida. Sí, corecto. Asina bo por mira den diferente area di bida hopi bia kiko ta suit e diferente temperamentonan, e temperamentonan. Por ehempel e si, e di, hopi bia bo ta haña na abogado, hues, bo sa den e tipo di funcionnan ei y e ai, e i cu e. Esun stabil, hopi bia nan ta mas den funshonnan manera sikólogo, nan ta mas orientá na yuda e ser humano. Pues si bo tin mester di un amigu ku ke skucha bo, ku mes ku bo ku lo bo ke pa skucha bo òf amiga, por ehèmpel esnan stabil ta tremendo, pasobra nan tin e abilidat di skucha masha bon mes. E ai ku ta e otro orientá na e ser humano semper ke kontribuí, si nan ta semper ke krea un ambiente pa e hende sintiele na kas den e ambiente. Anto asina bo por rekonosé no solamente kon nos ta hinké den nos nèshi, no solamente bo mes, pero bo por rekonosé tambe por ehèmpel bo yunan na kas. Pasobra Dios no ta manda nan tur mesun kos, òf bo kasá. Anto asina bo por rekonosé anto ku bo por bisa, ah ok, mi kasá te ta esun aki i e tin un di dos. Ah e yu aki ta asina. Por ta bo tin un yu ku ta mas reservá, anto e ta mas pasa tempu den su kamber. E ta mas organisá, anto tin un otro ku ta fiesta, el a lanta na chikí, bula den kas, e ta riba bo sofánan, e ta riba bo stulnan, bo bisa kiko a pasa esaki? Ku ta mas e ai, anto asina bo por rekonosé. Anto papa, bo sa ki tambe ta importante? Pa bo por rekonosé, pero pa bo por handle kuné tambe. Korekto. Pasobra un yu ku ta un ai, bo ta bis'é bai laba tayó, el a tende bo, el a komprondé bo, e ta sié despues ke kabi bula fiesta hasi, ekspresá su mes. E si bo ta bis'é bai laba tayó, e ta mir'é komo un meta, e ta mir'é komo un task, e ta mir'é komo algu den su to do list, e ta bisa no la mi kumpli ke koki, kit'é firma, e ta bira ta hasié kit'é firma un be. Esei no ta nifiká ku esun ta mihó ke otro, kada un ta sali for di nan propio identidat, personalidat i outentisidat ta aktua den sierto forma. I e ta importante, hopi importante pa bo konosé esaki, pasobra asina bo por duna e yu e loke ke tin mester i e guia ke tin mester. Korekto. Esei, esei ta kompletamente asina. Entonces si bo por rekonosé bo mes, si nos a papia den nèshi pa ku bo yunan, si abo por ehèmpel ta un hende mas stabil, mas introvert, e ta importante pa bo duna e yu ei ku ta mas afó, mas un D òf un I, un D, un D òf un I, dun'é espasio pa e por ta salí, pa e por move, pa e por ta pafó, pa e por pa por manifestá eigenlijk ken e ta. I al kontrario mesun kos, si bo sa ku abo ta un D òf un I, anto bo tin e yu ei mas trankil, dun'é espasio pa e por ta den su kamber, pa e por haña su mes, pa e por meditá, etcetera. Sin pensa con mi yu ban fiesta, dicon semper bo ta laf asina den kamer, pasobra esey ta unda e ta haña forsa pa e por existi. I e magia ta sinta den por balansa. Ku si bo ta un di, bo ta dominante pa bo por siña ta influenshadó, ta kumplidó, ta stabil. Esei no ta nifiká ku bo ta kambia, pero wèl si ku bo por pone bo mes i transmití bo mes den sierto momentunan di por ta den e otro áreanan tambe. I mesun kos si bo ta influenshadó, tur hende no ta bai ta selebrando, gritando huntu ku bo tur ora. E ta importante pa bo por ta tambe den e otro áreanan. I si bo ta un hende paden, trankil, stabil, pa bo komprondé ku tin momentunan bo tin ku papia un poko mas fuerte, bo por ta un poko mas alegre, salí. Anto asina e totalidat di e balansa ta yuda bo pa bo por blend i yega tur hende rondó di bo. Sí, sí. I awor ta bin, si den Neshi bo san ta mas o menos mesun kombinashon, mi ta kere atraves di e seizoen di e serienan di programa di Wentitud, probablemente bo por a ripará ku bo dilanti aki tin dos kombinashon ku di D ku I. Pues na momento ku bo haña e kombinashon di e dosnan ei, por ehèmpel, ta importante pa bosnan komprondé otro, duna espasio, pasobra e ora, tin ora esun ta dominante, e otro e ora i tambe ke ta dominante, e otro ta influensiadó, e otro tambe ke ta influensiadó. Sí, tin ora bo ta bòts, e ta realidat. Tin ora. Tin ora. E ta importante pa bo komprondé esei, anto reflehá ku sea bisa bo mes warda un ratu. Duna e pareha di bo e espasio i di e otro banda mesun kos, anto asina bo sa topa otro. E positivo ta ora ku bo sa tin un kombinashon di e mesun temperamentonan ku bo sa por haña otro hopi lier riba kosnan ku bo sa ke hasi òf por hasi. Anto esei ta masha masha bunita mes. Mesun kos ku tin e banda fuerte, tin e banda di traha i kombiná i i laga kosnan sosodé rápido. Mesun kos si bo ta un S i un C i bo pareha tambe, bo ta mira ku ta parehanan ku hopi bia tin sierto trankilidat, pero den nan espasio nan ta yega otro, anto nan ta kumpli ku nan ku nan metanan. Mi ta kere, papa, e ta importante tambe pa bo sa di bo mes kon abo ta. Pasobra e ta great ku bo por interkambiá, anto bo por yuda un otro, pero e ta importante pa bo konosé di bo mes. Por ehèmpel, ami ku sa ku mi ta un ID, e ta importante ora mi ta komuniká pa mi komprondé ku no ta tur hende tin e bateria di positivismo hinká kontinuamente aden. Tin ora bo tambe bo mester konosé bo mes, anto tin e konosementu di bo mes pa bo por brech yega e otro, ora bo mira kon e tambe ta, pa bo por tin e palabranan ku por yeg'é. Anto tin e trankilidat por ta pa por splika e otro rustig pa e por yeg'é. Òf juist por splika e hende lié, oke, nos tin ku hasi tal, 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 pa e yeg'é. Anto eseinan ta hopi importante. Kimen ta importante pa bo konosé di e otro, pero e ta importante tambe pa bo konosé di bo mes, anto pa bo keda outéntiko bo mes, no kambia pa niun hende, keda bo mes, pero sí konosé kon pa bo yega n'e otro. Korekto. Pues pa tende awe interesante kon den di nos neshi pa bo neshi komo por rekonosé diferente tipo di personalidat a traves di e desk ku por ta abo tin pa bo baña sa mas di bo, bo ta komprendé bo pareha mas i tambe probablemente bo yunan mas i banda di dje diferente otro hende ku ta ku bo ta topa den bo bida na trabou, kaminda bo bai kome etcetera ku ta yuda bo komuniká i komprendé nan mas mihó. Pues nos a duna bo awe kiko ta e temperamentonan salí for di e des den e segmento aki di Den Nos Neshi i nos ke invitá bo pa otro siman den siguiente kapítulo di Wentitud bo join nos di nobo den otro segmento di Den Nos Neshi! Yes! I asina ki nos a yega na e final di nos kapítulo aki di Wentitud, un programa ku t'ei pa elevá bo vibra positivo i nos ke pa bo sa ku kada momento ku abo pone un smile riba un otro persona su kara, esei ta bendishon ku ta bini na bo bida. Nos ke laga bo tambe ku e mensahe aki, Biba bo bida agradesido. Buska momentunan i rasonnan pa bo ta agradesido p'e. I esaki nos ta trese na bo kada bia di nobo pasobra nos ta kere den bo i nos sa ku abo trahando riba bo mes por ta bo mihó. Nos tambe tin hendenan ku ta kere den nos, nos personanan, nos partnernan ku a kere den nos, nos ke duna nan un danki espesial. I awe nos partner 5999 Cargo danki i tambe All In Security. Thank you, thank you, thank you na boso. I na kada un di boso ku a hasi e programa aki te kaminda bo ta posibel. Nos ke bisa un danki spesial tambe na abo ku tei ku nos i ku ta supskribí kada be riba nos YouTube channel, riba nos Facebook i tambe nos Instagram. Wentitud tei pa sirbi abo i nos ke pa bo sa ku nos ta ripití kada djarason. Dus nos ta air djarason anochi nuebe or, pero tambe nos ta ripití djaweps atardi seis or i djadumingu anochi ocho or. Ke men ke esaki nos ke laga bo i nos ke pa bo finalisá ku nos Wentitud Vibe! Silence is not empty, it's full of answers. Hopi bia bo ta mira un hende den silensio ketu, anto bo ta kere ke no tin nada di bisa. Por ta abo ta un di e hendenan ku ora e silensio reina bo ta kere ku bo mester yen'el dor di keda papia i splika bo mes. Tin ora e ta mihó bo keda ketu den silensio sin papia i sin bisa ora ku loke ku bo ke papia por ta no ta agregando balor ni tampoko no ta bezig ta suport loke ku ta pasando. Kòrda ku loke bo tin di bisa semper ta agregá balor ora e ta bo bèrdat i ora e ta bini for di e espasio di bon intenshon. Ke men di tene kuenta ku bo silensio tin ora por aportá muchu mas ku bo palabra i tin e disernimentu na ki momentu papia i na ki momentu ta silensioso. Ke men ban apliká e poder di silensio meskos ku e disernimentu di ki ora papia i ban biba manera un ganadó! Nos ta ban duna bo endulsá bo den e kapítulo aki ku diferente.